Ágústa Eva náttúrulega bara, hún eins og geimvera, sko. Ég hef tekið viðtalið við hann áður og einu viðtalið þá hvíslaði hún allan tíman sem var mjög skrítið og maður veit aldrei, sko, eiginlega hvernig hún verður. Hún náttúrulega svo sérstök. Það líka gaman einhvern veginn að tala við fólk sem að getur gert allt. Það bara varla til sá hluti sem hún getur ekki snert á, en hún leikkona, frábær leikkona og frábær söngkona. Sko, hún gerir allt vel, alveg sama hvort hún línur langsokkur eða hvort hún að syngja með Sikmótrí eða leika í einhverju sko, alþjóðlegri seríu. Hún gerir þetta alltaf vel. Maður sér það svolítið vel á Silvíu nótt, hvaða skoðan sem hann hafa á því og hversu óþúlandi hún gat verið. Hvað er rauninni vel gert þá hann fer alla leið með allt. Ég vona bara að mæti það, það er auðvitað að ná sambandi við hann og svarar ekkert í símann og alltaf með búin að tína símannu sínum. Þannig að ég er svolítið að renna blint í sjóun hérna bara.